voici que s'ouvre la scène. Chacun, dans la pénombre, va y prendre sa place pour accueillir ce qui se donne dans la lumière qui vient. Une parole, toujours prête à chanter. Le guitariste entend déjà les mélodies qui délivreront les mots de leur dureté et les priveront du risque du silence. L'homme que vous voyez apparaître ici, c'est Théotime. Il sait, tous le savent, qu'il va bientôt mourir. Mais n'attendez de lui aucune lamentation, plutôt une complainte amoureuse. Et les portes de la nuit ne se refermeront pas. La dame en bleu qui l'accompagne, c'est Agathe, de Théotime si aimée, elle-même si aimante. Et Dieu est là, croit-elle, à l'unisson. Étrange mystère, présence intime, comme une source cachée. Climaque et Kyrnia ne sont pas aussi sûrs que le ciel se soit posé sur leurs lèvres. Trop de souffrance, trop d'hésitation, peut-être. Pour le moment, Kyrnia est encore en train de rêver. Érythys est là, le regard un peu dur, fermé. Exigeante, elle n'est pas prête à se verser d'illusions, à moins qu'une transparence en elle vienne troubler ses défenses. Maintenant, tous se taisent. Ils attendent que le cœur donne naissance au premier mot, encore à peine prononcé, dans l'espace où la musique féconde la parole. Le sol à peine effleuré, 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 le sol
écarte les nuages. Le sol à peine est furide, sol à peine laisse effleuré à la pointe de tes champs, mon rêve aux ailes d'ange dans l'échancrure du ciel, écarte les nuages encore et déjà plus. Regard débordait les rivages du monde. L'espace déliait le mystère des paroles saintes aux portes de l'ombre. Qui sera assez doux pour cette transparence? Et l'attente en moi sera-t-elle musique? Rêve, rêve au contour des rumeurs indécises, le corps accroché encore au creux des songes. Je me souviens. Le glissement du ciel sur mes lèvres, le frémissement pur de désir ébloui. Rêve, rêve, au liseré de l'ombre, si clair est le rivage d'une larme, si pur écoulement de blessures très douces, dénouant les liens du sommeil de la terre. Rêve au liseré ébloui, pur écoulement, blessure très douce, glissement du ciel, liseré de l'ombre. Soulever les courbes de l'horizon, voir s'incliner l'étoile à l'appel de mes lèvres humides, voir
et me voici aveugle, le regard grand ouvert. Les vieilles images ont disparu aux rayons morts des bibliothèques. Où sont les échelles du ciel? Où l'enfant de la crèche dans la nuit de Noël? Et les femmes découvrant vide le tombeau? Risible. Oui, je sais. Grotesque, insensé, le cerveau dérangé. Pas même les profondeurs d'un esprit brisé au chaos des enfers, simplement bouffonne. Oh, oui, c'est ça, bouffonne. Mais pourquoi rien est tristement vide? L'espace de mes bras où se creuse l'absence. Nul et risible, et je ne sais plus. Les anges ont disparu, et les portées de la musique n'ont plus de notes pour chanter. Tu ne vas tout de même pas passer ton temps comme une rêveuse ambulante dans la nostalgie de tes mensonges. La terre est nue. Érythys, ne tente pas ma désespérance. Les nuages n'ont pas fini leur course. Encore soufflent les vents. Les vagues reviendront sur le rivage, offrant leurs grandes ailes déferlantes d'horizons éblouis. Kernia, la vague s'est retirée. Le vent s'est dévoilé, sans illusion, sans espérance. La fadeur des jours de bruine laisse les voiles au port pliés bien proprement. Une larme des embruns disparus restera sur le visage. Une larme au moins, où la lumière trouvera en moi son reflet. Inutile de gémir. Heureux ceux qui ne pleurent pas. Nulle amertume n'atteint le vide de leur cœur. Kernia, rien ne nous est donné désormais. Le vent a dévoilé un soleil d'absence. L'arc se décolore dans la dilution de l'espace aveugle. Quand les mots n'appellent plus à se lever, les anges acceptent de mourir dans le repli de leurs ailes, même dans les rêves. Kernia, ne la crois pas. Écoute, les anges martèlent les rues de leurs pas. Où vont-ils? Où vont les pas des hommes? À leur travail, à leur course, à leurs amours. Et elle? Elle cherche son enfant à l'école. Seule? Plutôt qu'être battue, oui, seule. Le jeu quotidien d'une musique qui s'enroule et un jour se brise. Écoute, tu entends? Les vibrations du bus, le piétinement des attentes, le long murmure des rues. La souffrance et l'abandon, les séductions du mal jouent sans relâche sur nos gammes. Kernia, Théotime est revenu. Tu sais qu'ils n'ont rien pu faire pour lui. Je sais. Pourquoi faut-il que la mort lui donne un rendez-vous si proche? Pourquoi, en ces jours où mes rêves s'enferment dans la brume? Les anges.
Érythys, n'enferme pas ton regard dans ce que tu crois voir. Kernia, ne cherche pas dans un rêve obstiné la seule issue au désespoir. Mais pourquoi, Théotime? Pourquoi? Est-il possible ce que tu n'oses dire? L'obscurité en toi, à l'envers du regard. Je sais, la souffrance et l'abandon et les séductions du mal qui jouent sans relâche sur nos gammes. Mais en deçà, au-delà, j'entends les jours d'amoureuse naissance, la naïveté première dans l'enfantement des eaux. De musique. Agathe, te souviens-tu des chrysalites d'or? As-tu vu au-delà du miroir d'obsidienne le coin d'améthyste s'enivrer de lumière, quand se cachait encore l'indienne au cœur de pierre? Tu as retrouvé l'émeraude et l'éclat de l'alliance jaillit des nuits lointaines. Les lourdeurs de la terre et les silences du ciel n'ont su me tenir prisonnière. Tu fais danser la terre et délivres le ciel dans le miroitement du regard qui se donne. Théotime, Théotime, te souviens-tu des eaux mêlées dans le premier chaos de leur dessourcement? Les tourbillons dévoraient les remous engloutis et l'océan s'ouvrait pour enfanter la terre. Souviens-toi, la
les tourbillons dévorés, les tourbillons dévorés, les tourbillons dévorés. Agathe, la lumière tremble à la source où ton nom se murmure.
main, caresse le regard du silence, effleure le visage et retourne au secret. Si doux serait le temps des heures délivrantes, faut-il attendre encore qu'il ne soit déjà là, caché dans le repli des ombres? Les bras s'ouvrent à la transparence dans les yeux qui se ferment. Et le secret s'attarde sur nos lèvres humides. Le rêve abandonne les rives lointaines. J'entends la fragile respiration du corps. Et se dénouent les tresses de l'absence. Climaque, de toi en moi, de moi en toi, encore ensemencée, je porterai le jour. Kernia, je te dirai les mots au-delà de tout mot. Quand sourdement s'insinue la blessure si pénétrante et douce, et le cœur s'étonne à la rencontre nue. Dans l'oubli recourbé, dans l'oubli des lys enchantés, le cœur au corps s'est délié. Te souviens-tu, Climaque, du silence aux cheveux dénoués? Te souviens-tu de cette nuit étoilée? Je me souviens. Notre silence aussi. Paix et inquiétude, l'une à l'autre mêlées. Les étoiles, dans le vide infranchissable, se nourrissent de l'espace glacé. Demain, les bras ne pourront plus retenir les sourires amoureux. Tes yeux, Climaque, chercheront dans mon regard des scintillements effacés. Flamme, tellement tu flammes, et l'amour au-delà des brûlures dévorantes. Cendre, tellement plus cendre, et la vérité de nos regards. Dieu est là, dans la main qui se tend, aveugle, pour saisir son ombre au contour de nos espérances. Je ne veux ni les ombres, ni les reflets, ni les miroirs. Kernia, Kernia, laisse-moi encore effleurer la présence. Ne sens-tu pas le souffle qui déplace la nuit? Dieu encore! Mais Dieu creuse l'absence en fossoyeur fidèle de nos illusions. Et le clocher s'inquiète de sa solitude. En quête d'un écho, au contour des jeux d'orgue, me voici exilé. L'encens n'a plus d'odeur, les pas résonnent creux dans l'église déserte. Magnificat, magnificat, alléluia. Alléluia. Magnificat.
répond. Magnifique.
Soir. Soir. Voir. Si. Si, je te vois. Voir. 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 Là où se retourne le cri, dans le creuset de la blessure. Dors. Dors la meurtrissure. Dors. Je me souviens. Ce déchirement est le cri de ta naissance. Ma main a fermé ton regard. Ma main n'a rien semé dans les prairies de ton corps au fanement des jours. Mendiant à genoux et sans la plainte d'une prière pour nul regard. Et il n'est pas venu. Il est venu, mais tu ne l'as pas reconnu. Il est venu, mais ton corps ne s'est pas délié. En ces jours-là, ils ont sorti les cadavres de dessous les décombres et les enfants déchirés et les corps nus mêlés debout. Regardez, regardez, vous ne pourrez rien faire. Regardez, ils n'appellent plus. Ils savent s'en tenir à leur rôle de figurants de la terreur. Et nos bras ne pouvaient bouger. Et nos hontes restaient immobiles au-delà de l'écran impénétrable. Il n'y a plus rien à voir. Le cauchemar s'est effacé. L'heure est venue des consciences écrasées. J'ai mal, si mal à la vie, à ceux qui crèvent la solitude, à celle qui se bat, les doigts ensanglantés, contre les plis de son visage déchiré. J'ai mal aux lèvres sèches des nourrissons, aux pages blanches où l'encre se fige. J'ai vu le sol se dérobait sous mes pas, retourné, concassé, décerclé. La terre, transpercée, violée, amputée, ne s'ouvre plus aux enlacements du ciel. Thank you.
Je suis une tombe à musique. Et je ne sais pas, je ne sais plus que les grincements et les crissements et le secret renouvelé de la peur. Sabachthani. L'amertume seule s'est offerte à mes lèvres. Seigneur, Seigneur, pourquoi m'as-tu abandonné? Les rêves se déchirent et les promesses tu dans le arrêté à l'attente du jour. Abandonné? Plus loin que ta douleur, plus profond que la tombe, le voile du regard s'ouvrira au matin. Laisse la nuit au secret tracer le chemin de son alliance avec l'aurore. Dans le souffle arrêté à l'attente du jour, sauras-tu essuyer les sueurs de et le souffle en moi qui se casse. Théotime, mon anneau d'or, Théotime, mon éclat de soleil, ne laisse pas la brume tourner ton visage vers l'horizon fermé. Hier brillaient les yeux au soleil de midi, du ciel et de la terre.
peur interroge les crachats de la nuit et le mouchoir du sang. Berce, berce mon cœur, berce, le gémissement où le souffle s'étrangle. Les larmes sont silencieuses sous le soleil des nuits, du ciel et de la terre. Te souviens-tu des jours où le premier bonheur se parait de chansons encore mélodieux? Les larmes, à la source, oubliez la fissure où jailliraient enfin les cascades d'argent. Hier brillaient les yeux au soleil de midi, du ciel et de la terre. Au déchirement bleu du ciel rayé de foudre, le temps a déposé le fardeau de ses braises. L'horizon des nuages cherche en vain sa limite. De la nuit, le monde nous sera musique et mes pas danseront la trace de tes pas. La mer au loin s'est retirée dans son ruissellement de fuite. L'arc d'alliance se brise aux dernières lueurs et laisse ton regard en mon regard se fondre. Garde la nuit ensoleillée dans l'alliance de mon jour. Je cherche de tes cheveux l'amoureuse caresse qui dictait à ma main l'écriture des songes. Les courbes du silence enfantent l'imperceptible mouvance, la présence diaphane qui frôle la surface du désir, à l'écoute en nous des sources intarissables. Donnez-moi tes mains en prière agenouillées et s'accomplit en notre alliance la respiration d'un autre mens du monde. Accomplis ton notre alliance.
quand la croix déchire le silence des nuits, quand l'angoisse brûle au feu de l'attente et de la peur. La main garde la lumière dans le rougeoiement du soir. Le mystère ne se consume pas dans nos flammes. Il faudrait froisser, déchirer l'espace, hurler aux quatre vents, que l'écume s'affole au gémissement des vagues éclatées, rouler, rouler en volutes de vent, casser les cordes des hymnes aux gorges de volcans. Je voudrais retenir les espaces en fuite. La rive est si lointaine. Et les voiles aux ailes apeurées traînent au loin les amarres brisées. Bercées, bercées en volutes de vent, les hymnes de nos voix qui s'étranglent. Oubliez les gorges, les orgues aux gorges de volcans. De moi s'ouvrent si faiblement les lèvres de mes chants. Et mes mains si pauvrement se délient des caresses que consume le feu. Il faudrait faire éclater la nuit, briser comme l'éclair. Les ailes en tourbillon d'effroi frémissent comme prophètes de nos ruines quotidiennes. Où es-tu, égaré? Dans les tournoiements et les retournements de mes jours et de mes nuits, nul rade à l'horizon. Kernia, Kernia, tu crois ta barque en pleine mer, mais le port est tout proche. Ma barque est en tempête. Le gouvernail abandonné. Le maître dans ta barque est seulement endormi. Comment peut-il dormir? Et si longtemps dormir, celui qui apaise les flots? Il repose confiant dans la force de tes bras. Dans la douceur de tes bras, il dort, car ton cœur veille. Le vent de douleur qui me pousse est un vent de malheur. Le vent de douleur qui te pousse déchire les nuages d'amertume. Déjà, il te dépose au rivage de lumière inconnue. Fermée, oublieuse de toi,
Serait si vrai d'être jusqu'au bout dépouillé, toute image disparue. Mais non pas. Il serait si juste que plus rien ne brille en mensonge de lumière. Mais non pas. Disait, nous saurons l'abandon au rivage de l'attente et la confiance nue l'un à l'autre donnée. Les ombres se sont tues. Le ciel trouve à nouveau son reflet dans les sables. Climaque, les mouettes dessinent leur envol. Oh, mon amour agenouillé, amour si calme et sans rivage, comme la mer plus creuse que la vague et plus lourde que les embruns qui se perdent au vent. Ta voix en moi infléchit le silence en prière inconnue. Oh,
Il suffit d'être là, sur le bord du monde, en cet instant précis, dans la nouveauté de l'attente, de rester là, comme un enfant encore à naître. Cercle bleu de la joie, non, ce n'est pas.
qui courbe brisée sous le poids de la croix, délivre la lourdeur de nos pas qui s'enferment. Si tu as reconnu notre goût de la mort, la vie abandonnée au calvaire qui se brise, redonne forme, redonne mouvement à nos corps qui se ferment. Si tu sors du tombeau à l'aurore de la fête, ouvre les champs des eaux, la source transparente, le corps qui se donne, ouvre du champ des eaux. Du plus profond des mers, portant le chant des vagues. Je sais les vives eaux lentement se lever par l'attirance des autres mondes. Je sais cette force qui se gonfle et délivre nos lèvres du silence. Je n'ai pas enfermé cette eau vive en mes mains. Dans la transparence d'une autre parole, toute parole est déjà habitée et vient puiser dans le baiser des hommes la caresse des anges. Pourquoi endiguer le flot qui monte et roule vers le rivage dans l'entêtement du ressac? Pourquoi étouffer les résonances en moi des vibrations de la brise du large? Voici que je m'avance, nu, dans le silence pur. À l'instant où la vague, étend ses ailes de mouette, se dresse et se défait, et s'incline et s'incurve au reposoir de la terre. Et reviendra la grande surprise de mer. Le vent déchire les nuages en fuite. Le rêve est revenu aux rives du réel. Viens puiser dans le baiser des eaux. Viens puiser dans le
étoiles, comme fleurs de mer, célèbrent le baptême de la tendresse et du désir. Quand mes yeux se referment, elles s'ouvrent à ton regard. La mer accomplit le rythme de ton corps, blotti au creux du rocher de mes bras. Le jour. La sève si douce de toi en moi donnée dans le gémissement des pures floraisons bleues. La vie se recueille entre nos mains pour découvrir la source toujours fidèle à l'attente de la naissance retrouvée. Il est des jours où le désir agenouillé s'apaise dans la sainteté de la tendresse. Chante encore, chante la clarté très pure de cet instant qui s'ouvre au premier sourire d'enfance. Amour si clair et sans rivage, amour la mort, amour la vie, et toi en moi, et moi en toi. Fermeront
sans le dépassement de la mort du jour. Rumeur du vent, aux cheveux fous, la vague éclate en deçà, en delà, de sa limite emprisonnée. Amour si proche et sans rivage, regard des eaux sur le calme du soir, la nage est si profonde aux sources des étoiles. Creuser dans l'absence. Amour si clair et sans rivage, amour la mort, amour la vie, au soir du soleil qui se meurt, la lune offre sa blancheur comme ultime miroir. Je m'avance vers toi dans la transparence du silence, émerveillée. C'est horrible, la musique est difficile, enfin il y avait tout pour rendre les choses impossibles. Alors je voudrais vraiment les remercier beaucoup. Et puis je voudrais remercier beaucoup Pascal qui a depuis le début
été héroïquement le soutien de ce spectacle. Il a eu un adoption, il a fait protection. Je voudrais remercier Daniel Milan qui est là, qui a fait les musiques du cœur. Voilà. Bravo Daniel, merci beaucoup. Enfin, il doit y avoir ici la costumière. Là-bas, il y a l'équipe qui s'occupait des lumières et qui a fait...